Bu yıl genelde solunum yolu enfeksiyonları sık tekrarladı ve uzun sürdü. Pek çok hastamız bu şekilde tekrarlayan enfeksiyon bulgularıyla geliyor. Birkaç gün rahat ediyor, sonra tekrar sorunlar başlıyor. Aylarca süren öksürükler, kalıcı öksürükler olabiliyor enfeksiyonları takiben. Hakikaten bu sene bence solunum yolu enfeksiyonları açısından hem çocuklar hem erişkinler zor bir dönem geçiriyoruz. Hala tamamıyla temizlenmiş değil ama havalar ısındıkça bunların zamanla azaldığını görüyorum ben. Başvurular azaldı. Önümüzdeki dönemde tamamıyla bu tür sorunların geride kalacağını umut ediyorum. Ama özellikle alerjik yapısı olanlar, aşırı duyarlı olan bünyelerde maalesef geçmeyen, bir türlü düzelmeyen öksürükler kalıcı olabiliyor. Özellikle bahar mevsiminin gelmesiyle birlikte bu bahar alerjisiyle beraber bu durum daha da tetiklenebilir. Onun için böyle enfeksiyon sonrası aylarca uzayan, bir türlü geçmeyen inatçı öksürükler varsa bunu mutlaka çözümlemek lazım. Altında bir astım ya da alerjik zemin olabilir. Ona yönelik özel tedaviler gerekebilir.